Yo nunca creí en los finales felices. No para alguien como yo, que ha aprendido a tragar el veneno de los secretos antes del desayuno. Aquella noche en el bar de la Plana, cuando Ricardo se acercó y me pidió una copa. Se sentó más cerca y una charla cambió la noche. Supe que el infierno no era fuego, sino el roce de una mano que promete lo imposible. Y entonces, mi padre entró por la puerta, con los ojos de quien ya ha matado a su hijo en silencio. Y el mundo se rompió en pedazos que aún no he recogido. Me llamo Miguel. Tengo 28 años y vivo en Tarragona. Esa ciudad que huele a sal y a historia antigua, donde el mar lame las murallas romanas como si quisiera borrar los pecados de los vivos. Crecí en un piso estrecho de l'Eixample, con vistas a la catedral que siempre me pareció un dedo acusador apuntando al cielo. Mi padre, Antonio, es de esos hombres que construyeron España con las manos callosas y el orgullo herido de la posguerra, mecánico en el puerto, devoto los domingos, y un tirano en casa que medía el amor en silencios y bofetadas contenidas. Mi madre, Carmen, es el pegamento que nos une. O al menos lo intenta, cocinera en un restaurante de mariscos, con las manos siempre oliendo a ajo y limón. Y una fe ciega en que todo se arregla con una paella. Tengo una hermana mayor, Laura, casada y con 2 niños en Reus, que viene a visitarnos los fines de semana con sonrisas forzadas y consejos que suenan a advertencias: no seas como papá. Miguel, no te endurezcas tanto. Pero yo ya estaba endurecido antes de los 20. En el instituto, cuando los chicos hablaban de tetas y conquistas, yo me escabullía al baño a imaginar labios que no pertenecían a chicas de clase. El primer beso robado fue con un compañero de fútbol en la playa de Arrabasada, bajo la luna que parecía cómplice. Pero al día siguiente él me miró como si yo fuera una mancha en su camiseta. Aprendí rápido, el amor para mí era un lujo que se pagaba con vergüenza. Trabajaba de camarero en un café de la Rambla Nova, sirviendo cafés con leche a turistas que venían por el anfiteatro romano y se iban sin notar las grietas en mi sonrisa. Vivía solo en un apartamento diminuto en el Parralta, pagado con horas extras y sueños aplazados. Quería estudiar arquitectura, diseñar edificios que resistieran tormentas. Pero el dinero no alcanza para fantasías en una familia como la mía. Ricardo apareció como un vendaval en una tarde de julio, cuando el calor de Tarragona se pegaba a la piel como una promesa rota. Yo estaba detrás de la barra del bar La Plana, ese tugurio cutre en el barrio obrero donde los locales van a ahogar las penas en cervezas Mao y anécdotas de la mili. Él entró con el sol a cuestas, alto, con el pelo negro revuelto y una camiseta ajustada que marcaba los hombros de quien ha cargado sacos en el puerto toda la vida. Pidió un vino tinto, seco como el Priorat, y se quedó mirando el partido en la tele. Pero sus ojos se desviaban hacia mí cada vez que servía una ronda. Me pidió una copa. Se sentó más cerca en el bar del barrio y una charla cambió la noche. Así empezó, con una broma sobre el árbitro que nos hizo reír como si nos conociéramos de toda la vida. Hablamos de Tarragona, de cómo el mar te engaña con su azul y luego te ahoga en invierno, de familias que asfixian más que el bochorno, de sueños que se evaporan como el humo de un cigarro. Esa noche, caminamos por la costa hasta la playa de la Sabinosa, donde las olas chocaban contra las rocas como reproches mudos. Nos besamos allí, con el sabor a sal y a vino en la boca. Y por primera vez sentí que mi cuerpo no era una cárcel, sino un mapa que alguien quería explorar. Ricardo tenía 32. Era pescador en una barca familiar, con tatuajes de anclas en los brazos que contaban historias de tormentas en el delta del Ebro.
Vivía con su abuela en un pueblo cercano. Viudo joven de una mujer que se llevó el cáncer antes de los 30. Y 2 hijas que lo esperaban con dibujos y reproches por las noches largas en el mar. No busco complicaciones. Miguel. Me dijo esa primera vez. Mientras su mano trazaba mi espalda bajo la camisa. Pero contigo. Joder. Siento que la vida no es solo remar contracorriente. Los meses siguientes fueron un bálsamo y una herida abierta. Nos veíamos en rincones olvidados, el mirador del Mediterráneo al atardecer. Cuando el sol teñía el agua de oro, el almacén abandonado detrás del puerto. Donde el olor a redes secas se mezclaba con nuestro sudor, o en mi apartamento. Con las cortinas corridas para que el vecino chismoso no viera sombras que no entendía. Ricardo era todo lo que yo no, directo. Con una risa que retumbaba como truenos lejanos. Y una ternura que se colaba en detalles como traerme aceitunas de su pueblo o susurrarme «eres mi faro» después de hacer el amor. Pero el amor. ¿En Tarragona? Es un secreto que se paga caro. Yo mentí a mi familia con excusas de turnos extras, él. Con viajes de pesca que duraban lo justo para volver con moretones que disimulaba como caídas en cubierta. La presión empezó a filtrarse como humedad en las paredes. Mi padre. Con su instinto de sabueso viejo. Notaba mis ausencias, ¿dónde coño andas? Miguel. No serás de esos que se pierden en puteríos. Yo tragaba saliva y respondía con medias verdades. Sintiendo el nudo en la garganta como una soga invisible. Laura me pinchaba en las cenas familiares, encuentra a una chica decente. Hermanito. No vas a estar solo para siempre. Y mi madre. Con sus ojos de quien ha visto demasiados silencios. Me tocaba el brazo y decía, hijo. La felicidad no se esconde. Pero ¿cómo explicarles que mi felicidad era Ricardo? Con su olor a mar y a hombre. Cuando el mundo a nuestro alrededor aún susurraba maricón como si fuera un pecado capital. Ricardo lo llevaba peor. Sus hijas. De 8 y 10. Le preguntaban por qué papá no tenía novia. Y él respondía con chistes que no engañaban a nadie. Su abuela. Una mujer de 90 con la piel como pergamino. Lo bendecía cada domingo en la misa de la catedral. Pero sus rezos eran para un nieto normal. Una noche. Después de una riña con una red rota que le costó medio sueldo. Llegó a mi puerta con los puños cerrados y lágrimas que no caían. No puedo seguir fingiendo. Miguel. Quiero gritar que te quiero. Joder. ¿Pero y si me quitan a las niñas? ¿Y si Tarragona me escupe como a un perro rabioso? Lo abracé fuerte. Sintiendo su corazón latir contra el mío como un tambor de guerra. Y le prometí, lo superaremos. Somos más fuertes que esta mierda. Pero las grietas se ensancharon. En el trabajo. Un compañero me pilló mirando un anuncio de Pride en Barcelona y soltó un cuidado. Marica. Que aquí no hay desfiles, que resonó en el vestuario como un eco. En casa. Mi padre encontró una foto en mi móvil Ricardo y yo en la playa. Inocente. Pero con una cercanía que delataba todo y la borró sin decir nada. Pero su mirada esa noche fue un puñal. Yo empecé a beber más. A evitar los espejos donde mi reflejo parecía un impostor. Ricardo se volvió distante. Culpándose por arrastrarme a esto, tal vez deberíamos parar. Antes de que nos destruya. Cada palabra era un latigazo. Pero el silencio era peor. Vivíamos en una burbuja a punto de estallar. Donde el amor se medía en besos robados y promesas susurradas al alba. Y entonces llegó el otoño.
Con sus vientos que barren las hojas del parc de la ciutat y dejan al descubierto las raíces podridas. Fue en la fiesta de Todos los Santos, cuando las familias se reúnen alrededor de panellets y castañas, fingiendo que la muerte no toca a los vivos. Mi hermana insistió en una cena en su casa de Reus. Y Ricardo, por algún demonio caprichoso, accedió a venir como amigo del trabajo. Lo presenté así, con la voz temblorosa, mientras mi padre lo escrutaba como a un ladrón. La noche transcurrió en un equilibrio precario, risas forzadas, vinos que aflojaban lenguas, y Ricardo contando anécdotas del mar que encantaban a los niños. Pero bajo la mesa, su rodilla rozaba la mía. Un recordatorio eléctrico de lo que éramos en la oscuridad. Todo se desmoronó en el postre. Mi padre, con 3 copas de más y el rencor de una vida amarga, soltó la bomba: he visto cómo miráis. Vosotros dos. No me tomes por idiota. Miguel. ¿Es eso lo que eres? ¿Un invertido en mi propia casa? El silencio cayó como una losa. Mi madre dejó caer el plato. Los niños se escondieron tras las sillas. Laura murmuró un papá. Por Dios. Ricardo se levantó, pálido como un fantasma. ¿Y yo? Yo me quedé clavado, con el corazón latiendo en los oídos como olas rompiendo contra acantilados. No es lo que piensas. Mentí por inercia. Pero mi voz se quebró como cristal. Mi padre rió. Una risa seca y cruel: mírate. Patético. Si tu madre no estuviera aquí, te daría una lección que no olvidarías. Ricardo intentó mediar: señor. Con respeto. Miguel es un buen hombre. Pero mi padre lo cortó: tú cállate. Maricón de puerto. Lárgate antes de que llame a la policía. Ricardo se fue esa noche, con el coche rugiendo en la noche de Reus como un adiós definitivo. Yo me quedé, soportando la avalancha, gritos de mi padre que resonaban en las paredes, lágrimas de mi madre que pedían perdón sin saber por qué, y el vacío que Laura intentaba llenar con abrazos torpes. Huye de esto, Miguel. Me susurró al oído. ¿Pero a dónde? Tarragona era mi piel, mi sangre. Y ahora sangraba. Esa noche, solo en mi cama, el peso me aplastó. No era solo la vergüenza. Era el fin de un nosotros que apenas había empezado. Lloré hasta que no quedó nada. Hasta que el cuerpo se rindió al entumecimiento. Y el amanecer me encontró mirando el techo como un muerto en vida. Los días siguientes fueron un limbo gris, donde el tiempo se arrastraba como niebla del mar. No vi a Ricardo, sus mensajes eran ecos distantes: necesito espacio. Miguel. Esto nos va a matar. Mi trabajo se volvió mecánico, sirviendo cafés con manos que temblaban, sonriendo a clientes que no veían las ojeras. En casa, mi padre me trataba como a un mueble roto, ignorado, pero siempre a punto de ser tirado. Mi madre cocinaba en silencio, dejando platos delante de mí con notas garabateadas: come, hijo. La vida sigue. Laura venía a visitarme, trayendo fotos de sus niños para recordarme lo que importa. Pero sus ojos decían lo contrario: miedo, compasión y un hilo de culpa por no haber hablado antes. Yo me hundía, rebuscando en recuerdos como un náufrago en restos flotantes. Recordaba la primera vez que Ricardo me llevó a su barca. Al amanecer,
Cuando el horizonte era una línea borrosa y él me besó con el sabor a salitre en los labios. Aquí no hay juicios. Solo nosotros. Había dicho. Ahora. Esa barca parecía un ataúd a la deriva. Empecé a caminar solo por la costa. Desde el Serallo hasta el acueducto de Les Ferreres. Dejando que el viento me azotara como castigo. Una noche. En el bar La Plana. Donde todo empezó. Pedí una copa y brindé por fantasmas. El camarero. Un viejo conocido. Me miró raro, estás hecho mierda. ¿Chaval? ¿Mujer o qué? Algo peor. Respondí. Y por primera vez. No mentí. La grieta se ensanchó cuando mi padre enfermó. Un dolor en el pecho. El médico hablando de estrés y corazón débil. Y de repente. El tirano era vulnerable. Postrado en la cama con tubos y reproches. Mi madre me suplicó, ve a verlo. Miguel. No dejes que el rencor nos separe más. Fui. Con el estómago revuelto. Y allí estaba él. Pálido bajo las sábanas del hospital de San Pau. Mirándome como si yo fuera el verdugo. Lo siento. Murmuró. Palabras que sonaban a vidrio roto. ¿Por qué? ¿Padre? Por odiarme. Él cerró los ojos, por no entender. Tu abuelo me pegó por menos. ¿Y yo? Repetí el ciclo. Fue el primer atisbo de humanidad en él. Pero no borraba las cicatrices. Salí de allí con una tregua frágil. Pero el vacío de Ricardo era un pozo sin fondo. Intenté contactarlo, llamadas que iban al buzón. Mensajes que se perdían en el éter. Una tarde. Impulsado por la desesperación. Conduje hasta su pueblo en el delta. Donde los arrozales se extendían como un mar verde y traicionero. Su abuela me abrió la puerta. Con ojos que lo veían todo, está en el agua. Chico. Pero no es un buen día para tormentas. Lo encontré en la playa. Reparando redes con manos furiosas. El sol poniente tiñendo su piel de rojo sangre. Vete. Miguel. Dijo sin mirarme. No puedo. Esto nos está matando a los dos. Él se giró entonces. Con lágrimas que el mar disimulaba, tu padre tiene razón. Soy un desastre, viudo. Con hijas. Y ahora esto. ¿Qué futuro tenemos en Tarragona? Nos lincharán. O peor. Nos ignorarán hasta que nos odiemos. Lo abracé allí. En la arena húmeda. Y por un momento. El mundo se redujo a su calor. Pero él se apartó, vuelve cuando sepas qué quieres. Yo no puedo ser tu secreto eterno. Regresé a Tarragona con el alma en jirones. Pero algo había cambiado, la parálisis se convertía en rabia. Empecé a hablar. Primero con Laura. En un café de la Rambla, soy gay. Hermana. Y amo a un hombre que me hace sentir vivo. Ella lloró. Me abrazó. Y por primera vez. No sentí juicio. Solo alivio. Mi madre lo supo al día siguiente. Por un abrazo que duró demasiado y palabras que fluyeron como vino viejo, hijo. Siempre lo supe. Solo quería que fueras feliz. Mi padre. Desde su cama de enfermo. Envió un mensaje a través de ella, no lo entiendo. Pero eres mi sangre. No era perdón.
Pero era un puente. El clímax llegó en una noche de lluvia torrencial, cuando Tarragona se ahogaba bajo nubes negras que parecían castigos divinos. Ricardo me llamó. Voz rota, las niñas me preguntaron por ti hoy. No pude mentir más. Corrí al bar La Plana. Empapado. Con el corazón en la garganta. Él estaba allí. En nuestra mesa de siempre. Con una botella de ron entre nosotros. No más huidas. Le dije. Sentándome frente a él. Si esto es el fin. Que sea con la verdad. Te amo. Ricardo. Y no me importa si Tarragona nos quema. Mudémonos a Barcelona. O al infierno. Pero juntos. Él me miró. Con ojos que reflejaban la tormenta fuera y dentro, joder. Miguel. ¿Y las niñas? ¿Y mi barca? Las traemos. Enseñémosles que el amor no es una jaula. Hablamos hasta el alba. Desentrañando miedos como nudos en una cuerda, su culpa por la esposa perdida. Mi terror a la soledad heredada. No hubo besos esa noche. Solo palabras crudas. Como cirugías que duelen pero curan. Al amanecer. Con la lluvia cesando. Él tomó mi mano sobre la mesa, vale. Probemos. Por nosotros. No fue un grito de victoria. Sino un susurro que bastaba, la libertad de elegir. Aunque doliera. Los meses siguientes fueron un equilibrio precario. ¿Pero real? Mi padre salió del hospital. Y aunque las cenas familiares aún crujen con silencios, él asiente cuando menciono a Ricardo como mi pareja. No es aceptación plena. Pero es progreso, una paella compartida. Una palmada en la espalda que dice más que disculpas. Ricardo y yo nos mudamos a un piso en el centro. Cerca del mar. Donde las niñas corren por la playa gritando papá. Miguel. Mirad, mientras nosotros nos miramos con complicidad. Él sigue pescando. Yo empecé un curso de arquitectura online. Soñando con diseños que incluyan balcones para besos al atardecer. No todo es rosa, hay noches en que el pasado susurra dudas. O miradas en la calle que queman como salen heridas. Pero hemos aprendido a remar juntos. Contra corrientes que ya no nos ahogan. Mi madre nos visita con dulces de la abuela. Laura organiza barbacoas donde las risas ahuyentan fantasmas. Ricardo me dice. En las mañanas quietas, somos el faro que buscábamos. Y yo. Mirando el Mediterráneo desde nuestra ventana. Me pregunto si el amor siempre empieza con una copa en un bar y termina en una pregunta, ¿valió la pena el fuego? Sí. Joder. Valió cada llama. Yo nunca creí en los finales felices. No para alguien como yo. Que ha aprendido a tragar el veneno de los secretos antes del desayuno. Aquella noche en el bar de La Plana. Cuando Ricardo se acercó y me pidió una copa. Se sentó más cerca y una charla cambió la noche. Supe que el infierno no era fuego. Sino el roce de una mano que promete lo imposible. Y entonces. Mi padre entró por la puerta. Con los ojos de quien ya ha matado a su hijo en silencio. Y el mundo se rompió en pedazos que aún no he recogido. Me llamo Miguel. Tengo 28 años y vivo en Tarragona. Esa ciudad que huele a sal y a historia antigua. Donde el mar lame las murallas romanas como si quisiera borrar los pecados de los vivos. Crecí en un piso estrecho de l'Eixample. Con vistas a la catedral que siempre me pareció un dedo acusador apuntando al cielo. Mi padre. Antonio.
Es de esos hombres que construyeron España con las manos callosas y el orgullo herido de la posguerra, mecánico en el puerto. Devoto los domingos. Y un tirano en casa que medía el amor en silencios y bofetadas contenidas. Mi madre. Carmen. Es el pegamento que nos une. O al menos lo intenta, cocinera en un restaurante de mariscos. Con las manos siempre oliendo a ajo y limón. Y una fe ciega en que todo se arregla con una paella. Tengo una hermana mayor. Laura. Casada y con 2 niños en Reus. Que viene a visitarnos los fines de semana con sonrisas forzadas y consejos que suenan a advertencias, no seas como papá. Miguel. No te endurezcas tanto. Pero yo ya estaba endurecido antes de los 20. En el instituto. Cuando los chicos hablaban de tetas y conquistas. Yo me escabullía al baño a imaginar labios que no pertenecían a chicas de clase. El primer beso robado fue con un compañero de fútbol en la playa de Arrabasada. Bajo la luna que parecía cómplice. Pero al día siguiente él me miró como si yo fuera una mancha en su camiseta. Aprendí rápido, el amor para mí era un lujo que se pagaba con vergüenza. Trabajaba de camarero en un café de la Rambla Nova. Sirviendo cafés con leche a turistas que venían por el anfiteatro romano y se iban sin notar las grietas en mi sonrisa. Vivía solo en un apartamento diminuto en el Parralta. Pagado con horas extras y sueños aplazados. Quería estudiar arquitectura. Diseñar edificios que resistieran tormentas. Pero el dinero no alcanza para fantasías en una familia como la mía. Ricardo apareció como un vendaval en una tarde de julio. Cuando el calor de Tarragona se pegaba a la piel como una promesa rota. Yo estaba detrás de la barra del bar La Plana. Ese tugurio cutre en el barrio obrero donde los locales van a ahogar las penas en cervezas Mao y anécdotas de la mili. Él entró con el sol a cuestas. Alto. Con el pelo negro revuelto y una camiseta ajustada que marcaba los hombros de quien ha cargado sacos en el puerto toda la vida. Pidió un vino tinto. Seco como el Priorat. Y se quedó mirando el partido en la tele. Pero sus ojos se desviaban hacia mí cada vez que servía una ronda. Me pidió una copa. Se sentó más cerca en el bar del barrio y una charla cambió la noche. Así empezó. Con una broma sobre el árbitro que nos hizo reír como si nos conociéramos de toda la vida. Hablamos de Tarragona. De cómo el mar te engaña con su azul y luego te ahoga en invierno, de familias que asfixian más que el bochorno, de sueños que se evaporan como el humo de un cigarro. Esa noche. Caminamos por la costa hasta la playa de la Sabinosa. Donde las olas chocaban contra las rocas como reproches mudos. Nos besamos allí. Con el sabor a sal y a vino en la boca. Y por primera vez sentí que mi cuerpo no era una cárcel. Sino un mapa que alguien quería explorar. Ricardo tenía 32. Era pescador en una barca familiar. Con tatuajes de anclas en los brazos que contaban historias de tormentas en el delta del Ebro. Vivía con su abuela en un pueblo cercano. Viudo joven de una mujer que se llevó el cáncer antes de los 30. Y 2 hijas que lo esperaban con dibujos y reproches por las noches largas en el mar. No busco complicaciones. Miguel. Me dijo esa primera vez. Mientras su mano trazaba mi espalda bajo la camisa. Pero contigo. Joder. Siento que la vida no es solo remar contracorriente. Los encuentros se volvieron rutina adictiva. Un bálsamo en la rutina gris. Nos veíamos en el mirador del Mediterráneo. Donde el sol se hundía en el agua como una moneda de oro derretida. Y hablábamos de todo y de nada, de cómo el puerto bullía de vida al alba. De las canciones de Serrat que sonaban en su radio vieja. De la forma en que Tarragona te ata con sus callejones laberínticos. Él me contaba de su juventud. De fiestas en la playa del Miracle donde el fuego de la hoguera reflejaba deseos prohibidos.
Y yo le confesaba mis miedos. Como la catedral parecía vigilarme cada domingo. Sus besos eran urgentes. Como si cada uno pudiera ser el último. Y en la oscuridad de mi apartamento. Sus manos exploraban territorios que nadie había reclamado con ternura. Pero el idilio tenía fisuras. Sutiles al principio. Como arena que se cuela en las botas. Ricardo cargaba con el peso de sus hijas. Pequeñas tormentas con rizos y preguntas inocentes que lo desarmaban. Papá. ¿Por qué no vienes a la cama de mamá? Le decían. Y él volvía a casa con el alma hecha trizas. Jurándome que algún día lo contaría todo. Yo. Por mi parte. Navegaba entre dos mundos, el del bar. Donde los clientes chismosos especulaban sobre mi soltería eterna. Y el familiar. Donde mi padre gruñía sobre hombres que no se casan durante las comidas dominicales. Mi madre intuía algo. Lo veía en sus miradas prolongadas cuando colgaba el teléfono. Pero el silencio era nuestro pacto tácito. Una tarde de agosto. Bajo el calor asfixiante que hacía vibrar el asfalto de la Vía Augusta. Ricardo me llevó a un cala escondida cerca de Altafulla. Nadamos desnudos en aguas turquesas. Riendo como niños. Y por un momento. El mundo se redujo a sal en la piel y risas ahogadas. Imagíname aquí siempre. Murmuró. Atrayéndome contra su pecho. Pero al volver. La realidad nos golpeó, una llamada de su abuela. Preocupada por las ausencias sospechosas. Y un mensaje de Laura preguntando si había conocido a alguien. Las mentiras se acumulaban como redes en la bodega de su barca. Pesadas e inevitables. Aún así. Persistíamos. En septiembre. Cuando las primeras lluvias refrescaban el aire cargado. Organizamos una escapada a Barcelona. Fingiendo un viaje de amigos. Paseamos por el Born. Mano a mano en sombras aliadas. Y en un bar de mala muerte de El Raval. Brindamos por un futuro que parecía posible. Allí podríamos ser libres. Dijo él. Con ojos brillantes. Pero Tarragona nos reclamaba. Con su puerto que no duerme y familias que exigen cuentas. Regresé con el corazón hinchado de esperanza. Solo para encontrar a mi padre esperándome en la puerta. Con una cerveza en la mano y una pregunta que cortaba como cuchillo, ¿qué escondes? ¿Hijo? No me mientas. No le mentí esa vez. No del todo. Nada que te importe. Respondí. Y subí las escaleras con el pulso acelerado. Esa noche. Ricardo vino a mí con urgencia. Como si oliera la tormenta. Y nos amamos con una ferocidad que borraba dudas. Pero en el fondo. Sabíamos que el vendaval se acercaba. Imparable como las olas del Levante. La presión se volvió palpable. Como la humedad que precede a la tormenta en el Golfo de San Jordi. En el bar. Los compañeros empezaron a bromear con crudeza, Miguel. ¿Tú no sales con tías? ¿O es que esperas a un príncipe azul? Reía. Desviando con chistes sobre el calor que me deja sin energías. Pero cada puya era un recordatorio de la fachada que sostenía. Ricardo. Por su lado. Se endurecía en el mar, volvía con cortes en las manos y silencios que pesaban más que las capturas del día. La abuela me ha pillado mirando fotos en el móvil. Me confesó una noche. Mientras fumábamos en el balcón de mi piso. Con la ciudad durmiendo a nuestros pies. Le dije que era un amigo. Pero sus ojos. Joder. ¿Saben?
Las cenas familiares se convirtieron en campos minados. Mi padre, con su instinto de lobo viejo, olfateaba anomalías, mi ropa que olía a salitre ajeno. Las ausencias que no cuadraban con los turnos. Estás cambiado, Miguel. Como si te hubieran lavado el cerebro. Soltaba. Y yo masticaba el arroz con leche de mi madre en silencio, sintiendo el nudo en la garganta crecer. Laura. Siempre la mediadora. Intentaba aligerar, déjalo. Papá. Miguel es feliz a su manera. Pero su manera era una palabra que cargaba de sospechas. Mi madre. Bendita sea. Cocinaba con más ahínco. Como si el sabor a marisco pudiera disolver tensiones. Pero sus abrazos se prolongaban, cargados de preguntas no dichas. Ricardo y yo intentábamos contrarrestar con refugios. Una semana. Alquilamos una furgo y nos fuimos al delta, acampando entre flamencos rosados y arrozales infinitos. Allí, bajo un cielo estrellado que parecía indiferente a los humanos, hicimos el amor en una manta raída, con el croar de las ranas como banda sonora. Esto es lo que quiero para siempre, susurró él, trazando mi pecho con dedos ásperos. Hablamos de planes, ahorrar para un piso juntos. Quizás en Salou, donde los turistas no miran dos veces. Pero al amanecer, la realidad irrumpió con un mensaje: papá. ¿Dónde estás? Las niñas te echan de menos. Su rostro se ensombreció. Y el viaje de vuelta fue un silencio salpicado de mañana será mejor. El otoño trajo vientos fríos que barrían las hojas del Parque Central, dejando al descubierto raíces expuestas. En el trabajo, un cliente habitual, un jubilado del puerto, me acorraló detrás de la barra: oye, chaval, si necesitas consejo. Yo pasé por lo mismo en los 70. Esconde bien, o te rompen. Sus palabras fueron un bálsamo amargo, confirmando que no era el único, pero también que el secreto era una cadena compartida. Se lo conté a Ricardo esa noche, en el almacén del puerto donde nos encontrábamos a hurtadillas. El río con amargura, todos escondemos. Miguel. Mi abuelo tiró a un primo por lo mismo. Sangre en la playa. Y silencio eterno. La daga se hundió más profundo cuando Ricardo tuvo una pelea con un compañero de barca. Un tipo burdo. De esos que beben orujo y fanfarronean sobre conquistas. Lo acusó de mirar raro durante una descarga. Maricón de mierda, gritó. Y Ricardo lo tumbó de un puñetazo, rompiéndose dos nudillos en el proceso. Vino a mí con la mano vendada. Ojos inyectados en rabia: no aguanto más esta puta ciudad. Nos odia. Miguel. Nos odia a muerte. Lo calmé con besos suaves. Pero su cuerpo temblaba. No de frío, sino de una furia contenida que amenazaba con estallar. Yo mismo empecé a resquebrajarme. Insomnio que me dejaba mirando el techo, contando grietas como pecados. Bebía solo en el bar después del cierre, recordando el primer roce de Ricardo. Ese calor que ahora parecía un sueño febril. Una mañana, en la playa del litoral, tiré una piedra al mar y grité: ¿por qué yo? ¿Por qué esta mierda? El eco me devolvió solo olas indiferentes. Llamé a Laura. Desahogándome a medias: siento que me ahogo. Ella vino esa tarde.
Con café y escucha paciente, sea lo que sea. No estás solo. Pero dilo. Miguel. Antes de que te consuma. El nudo se apretó en noviembre. Con la festividad de la Merced acercándose y sus gigantes de cartón que parecían burlarse de nuestras vidas enanas. Ricardo canceló un encuentro por problemas en casa, su abuela había encontrado una carta mía. Inocente. Pero con un te echo de menos que delataba todo. Le dije que era de un amigo. Pero no me cree. Confesó por teléfono. Voz ahogada. Vente. Hablemos. Le supliqué. Pero él colgó con un no puedo arriesgar más. Esa noche. Solo en mi cama. El vacío me devoró, imaginaba su vida sin mí. Fingiendo normalidad. Y el mío sin él. Un cascarón vacío. Mi padre. Ajeno pero intuitivo. Intensificó la presión. Encuentra una novia. Coño. O te quedas para vestir santos. Espetó durante una comida. Y mi madre intervino con un Antonio. ¿Basta? Pero sus ojos suplicaban respuestas. Yo huía a caminatas por el acueducto romano. Donde el viento silbaba secretos antiguos. Preguntándome si los emperadores también escondían amores prohibidos. Ricardo y yo nos reencontramos en un motel cutre de la N340. Sexo desesperado que dejó moretones y promesas rotas. No pares. Gemí. ¿Pero al alba? Él se vistió con prisa, esto no es vida. Miguel. Nos está matando. Y tenía razón. Cada mentira era un corte. Cada mirada robada un riesgo. Vivíamos en vilo. Amando en las sombras mientras el mundo nos reclamaba fachadas. Pero el amor. Ese cabrón terco. Nos mantenía atados. Remando contra un mar que no perdona. La Navidad se acercaba como una niebla espesa. Envolviendo Tarragona en luces parpadeantes que contrastaban con la oscuridad creciente en mi interior. Las calles del centro bullían de belenes y castañadas. Pero yo pasaba las noches en vela. Reproduciendo conversaciones imaginarias con Ricardo. Ensayando confesiones que nunca salían. Él se distanciaba más, mensajes esporádicos. Excusas de mal tiempo en el mar. Las niñas están con gripe. No puedo. Decía. Y yo entendía. Pero el entendimiento dolía como una úlcera abierta. En casa. La tensión era un cable vivo. Mi padre. Con su cruz al cuello reluciente. Recitaba letanías sobre familia y valores durante las cenas. Mirándome de reojo como si yo fuera el hereje. La sangre no miente. Miguel. Sé hombre. Soltaba. Y yo bajaba la vista al plato de escudella. Sintiendo el calor subir a las mejillas. Mi madre intentaba mediar con postres caseros. Sus manos temblorosas amasando mazapán como si pudiera moldear la paz. Laura. ¿En una visita? Me llevó aparte, papá sospecha algo grave. Habla conmigo. Por favor. Le conté lo justo, amo a alguien que no aprueban. Sus ojos se abrieron. Pero no con horror. Sino con una tristeza profunda, sea quien sea. Protégelo. ¿Y a ti? Ricardo. Meanwhile. Se hundía en su propio abismo. Una noche. Irrumpió en mi piso pasadas las 2. Oliendo a ron y sal. Con los ojos rojos de quien ha llorado en solitario. Mi hermano vino de Lleida.
Me dijo que si sigo así, me quita la custodia. No quiero maricones cerca de mis sobrinas. Joder. Lo abracé, sintiendo su cuerpo convulsionar contra el mío. Y por primera vez, vi el miedo crudo en él, no el del rechazo social, sino el de perder lo único puro en su vida rota. Hicimos el amor esa noche con una urgencia salvaje. Como si pudiéramos fusionarnos y escapar. Al amanecer, él murmuró, tal vez deberíamos parar. Por las niñas. Sus palabras fueron un puñetazo. Pero asentí, mintiéndome que era temporal. Los días se volvieron un borrón de rutina punzante. En el bar. Servía rondas con una sonrisa que se agrietaba en los bordes. Mientras turistas charlaban de la Costa Brava sin notar mi alma en pedazos. Caminaba por la playa del Cristiano al anochecer, recogiendo conchas rotas como metáforas de mi corazón. Una vez, llamé a un número viejo. Un chico del instituto que ahora vivía en Valencia, sobreviví saliendo del armario. Tú puedes. Sus palabras fueron un faro lejano. Pero el mar entre nosotros era demasiado ancho. La abuela de Ricardo agravó la herida. En una misa navideña en la Basílica de Santa Tecla. Lo vio salir temprano y lo confrontó, ese amigo tuyo. Ricardo. No es bueno. El Señor no bendice lo impuro. Él volvió a mí con la fe hecha trizas, tirando la cruz de su madre al suelo de mi cocina. Creía en algo. Miguel. Ahora solo creo en ti. Lo recogí. Se la devolví. Y nos besamos sobre los restos de cena fría. Pero el sabor era amargo. Como vino agrio. Mi propia familia alcanzó el punto de ebullición en Nochebuena. Invitados en casa de Laura. Con el árbol parpadeando y villancicos de fondo. Mi padre levantó la copa, por la familia. Por los valores que nos hacen fuertes. Su mirada me clavó. Y algo en mí se reveló. Por el amor. Digamos. Respondí. Voz firme por primera vez. Silencio. Mi madre tosió. Laura cambió de tema. Pero mi padre siseó después, cuidado con lo que dices. O te arrepentirás. Esa noche. Solo en mi piso. Escribí una carta a Ricardo que no envié, sin ti. Soy un fantasma. Vuelve. El año nuevo trajo resaca y resoluciones rotas. Ricardo y yo nos vimos en un parque nevado raro en Tarragona. Sentados en un banco helado. Compartiendo un termo de chocolate. Quiero decírselo a las niñas. Confesó. Explicarles que papá ama a un hombre bueno. Mi corazón latió fuerte, y si no entienden. Él sonrió. Triste, aprenderán. Como nosotros. Pero el miedo era un tercer pasajero. Susurrando dudas. La gota que colmó fue una foto. En mi móvil. Una selfie nuestra en el Delta. Inocente. Pero con brazos entrelazados. Mi padre lo vio mientras cargaba el teléfono en casa, un descuido fatal. No dijo nada esa noche. Pero al día siguiente. En el taller del puerto. Me esperó con el aparato en la mano. Pantalla rota. Bórralo todo. O te mato yo mismo. Gruñó. Voz baja como un trueno lejano. Huí. Temblando. Y corrí a Ricardo. Se acabó el tiempo. Le dije. Él me abrazó, entonces.
Huyamos ahora. Pero huir no era opción. Las raíces de Tarragona eran profundas, enredadas en sangre y mar. Esa semana, la presión me aplastó, insomnio total. Manos temblorosas sirviendo cafés. Y un vacío que devoraba todo. Miraba el horizonte desde el balcón del Mercat Central y veía solo abismos. Ricardo. Sintiendo la grieta. Se volvió posesivo, no me dejes. Miguel. Eres lo único real. Sus palabras eran cadenas dulces. Pero el peso nos hundía. Y entonces. La noche de Reyes. Todo implosionó. En la cena familiar. Con roscón y risas fingidas. Mi padre explotó. Había hablado con un amigo del puerto. Chismes que circulaban como corrientes. Eres una vergüenza. Un invertido que mancha el nombre de tu madre. El grito resonó. Platos volaron. Mi madre sollozó. Ricardo. Que había llegado tarde como invitado. Se interpuso, basta. Señor. Miguel es más hombre que usted. Mi padre lo empujó. ¿Y yo? Yo grité por primera vez, sí. Soy gay. Y lo amo. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por la lluvia que azotaba las ventanas. Ricardo se fue. Herido en el orgullo. Mi familia se fragmentó, Laura me defendió. Mi madre imploró paz. Mi padre se encerró en su cuarto como un animal herido. Solo en la calle. Bajo la lluvia que lavaba pecados. Me derrumbé contra una pared de la plaza de la Font. El mundo giraba. Y yo era el eje roto. Llamé a Ricardo. Pero el teléfono sonó en vacío. ¿El secreto? Al fin al aire. No liberaba, asfixiaba. El aftermath fue un desierto emocional. Donde cada día era una duna de arena movediza. Desperté en mi piso con la cabeza latiendo como un tambor de guerra. El eco de los gritos de mi padre reverberando en las paredes desnudas. No fui al trabajo, en cambio. Caminé por la Rambla Nova hasta el mar. Dejando que las olas me salpicaran como lágrimas ajenas. El agua fría calaba hasta los huesos. Pero no lavaba la culpa que se adhería como algas, culpa por herir a mi familia. Por arrastrar a Ricardo al caos. Por ser yo. Los mensajes llegaron en oleadas. Laura primero, ven a casa. Mamá está destrozada. Pero te quiere. Mi madre. Un audio tembloroso, hijo. Vuelve. Hablaremos. Sin juicios. Mi padre. Silencio absoluto. Un muro más alto que las murallas de Tarragona. Ricardo. Nada. Su ausencia era un vacío que succionaba el aire. Dejando solo pánico. Lo imaginé en su barca. Navegando solo bajo cielos grises. O consolando a sus hijas con mentiras que ahora pesaban el doble. Pasé el día en la playa de la Arrabasada. Donde todo empezó con besos robados en la juventud. Me senté en la arena húmeda. Dibujando líneas con un palo, nombres. Promesas. ¿Por qué? Un grupo de adolescentes pasó riendo. Ajenos. Y envidié su inocencia brutal. Al atardecer. Llamé a un terapeuta que Laura me recomendó, un hombre discreto en el centro de salud mental. Pero la voz en la línea dijo, cita en 2 semanas. 2 semanas en el infierno eran una eternidad.
Regresé a casa al anochecer. Empapado y roto. Mi madre me esperaba en la puerta. Con una sopa caliente y ojos hinchados. Entra. Miguel. Tu padre. Está arrepentido. A su manera. Lo encontré en la salita. Mirando la tele sin verla. Una cerveza a medio terminar. No nos miramos, el silencio era nuestro diálogo. Lo siento. Murmuró al fin. Sin girarse. ¿Por qué? ¿Padre? Por golpearme con palabras que duelen más que puños. Él suspiró. Viejo de repente, por ser como mi padre. El miedo se hereda. Hijo. No era perdón. Pero era un hilo. Dormí en mi antigua habitación. Acunado por el olor a infancia y a marisco. Soñando con Ricardo ahogándose en redes invisibles. Los días se estiraron en una rutina de supervivencia. Volví al bar. Donde los compañeros fingían normalidad con palmadas en la espalda que ocultaban curiosidad malsana. ¿Todo bien? Decían. Y yo asentía. Sirviendo con manos que aún temblaban. Ricardo rompió el silencio una semana después, un mensaje seco: necesito tiempo. Las niñas preguntan por él, tío Miguel. Y no sé qué decir. Respondí con un te entiendo. Pero no me dejes ir. Pero el chat se quedó mudo. Caminé hasta el puerto. Mirando las barcas mecerse como cunas traidoras. Imaginando su silueta en la cubierta. Mi familia intentaba reconstruir. Laura organizó una cena de reconciliación en Reus. Con sus niños como amortiguadores de tensión. Mi padre llegó con una caja de vinos del Priorat, su ofrenda silenciosa. Y por primera vez. Preguntó, ¿quién es él? Ese Ricardo. Le conté lo básico, pescador. Padre. Hombre bueno. Él gruñó, si te hace daño. ¿Lo mato? Mi madre sonrió. Aliviada. Y Laura brindó, por segundas oportunidades. Pero bajo la mesa. Mi pierna temblaba, el perdón era frágil como cristal de Bohemia. Ricardo y yo nos reencontramos por casualidad. O destino caprichoso. En el mercado de San Jordi. Él compraba fruta para sus hijas. Yo vagaba sin rumbo. Nuestros ojos se cruzaron sobre un puesto de naranjas. Y el mundo se detuvo. Hola. Dijo. Voz ronca. Caminamos hasta un banco en el parque de la ciudad. Con el sol filtrándose a través de las palmeras. Lo siento. Empezó él. El escándalo con tu padre. Me aterrorizó. Pensé en huir a Galicia. Empezar de cero. Le tomé la mano. Sintiendo el calor familiar, no huyas. Lucha conmigo. Hablamos horas. Desgranando miedos, su terror a perder la custodia. Mi pavor a la soledad eterna. Al final. Un beso tímido. Como el primero. Prometiendo nada pero todo. Pero la herida supuraba. Su abuela lo confrontó esa noche, he oído rumores. Si es verdad. El Señor no perdona. Ricardo la calmó con mentiras piadosas. Pero volvió a mí exhausto, quiero decírselo a las niñas. ¿Mañana? Lo hicimos juntos. En su casa del Delta. Con las pequeñas sentadas en la alfombra. Dibujando peces. Papá ama a Miguel como ama a mamá antes.
explicó. Voz temblorosa. Las niñas parpadearon, confundidas. Pero la mayor abrazó, entonces. Miguel se queda a cenar. Lágrimas rodaron, era un comienzo torpe. ¿Pero real? Mi padre dio el paso mayor en una visita sorpresa al bar. Entró con el sol de mediodía. Pidió un café y se sentó en la barra. Hablemos como hombres, dijo. Escuchó mi historia en la soledad. El amor encontrado. Sin interrumpir. Al final, no lo apruebo. Pero eres mi hijo. No te pierdo por esto. Nos abrazamos torpemente. Olor a aceite y tabaco. Y por primera vez, sentí raíces en lugar de cadenas. Sin embargo, el clímax latía bajo la superficie. Ricardo y yo planeábamos un futuro, un piso compartido. Visitas a Barcelona para Pride. Pero Tarragona susurraba amenazas, chismes en el puerto. Miradas en la calle. Una noche. En nuestra cama improvisada. Él confesó, si no lo gritamos, nos consumirá. Asentí. Sabiendo que el grito vendría. Doloroso pero liberador. La primavera irrumpió en Tarragona con vientos suaves que traían polen y promesas. Pero para nosotros, era el preludio de la tormenta definitiva. Ricardo y yo habíamos tejido una red frágil de normalidad, cenas con las niñas donde yo era el tío del mar. Caminatas por el acueducto donde planeábamos escapadas. Y noches en que el sexo era afirmación más que escape. Pero el secreto, aunque aliviado en rincones privados, aún envenenaba el aire público. En el puerto, compañeros de Ricardo cuchicheaban, el viudo y el camarero. ¿Vaya pareja? Él los ignoraba con sonrisas duras. Pero yo veía las grietas en su armadura. Mi familia avanzaba a trompicones. Mi madre nos invitó a una paella en casa. Con mi padre asintiendo en silencio mientras Ricardo hablaba de capturas del día. Buen hombre, murmuró después. Y fue lo más cerca de bendición que obtuve. Laura. Siempre aliada. Nos presentó a una pareja gay de Reus, mirad. ¿Se puede verlos mano a mano en un café soleado? Nos infundió coraje. Pero también envidia por su libertad ganada a golpes. El detonante fue una misa familiar en la Catedral de Santa Tecla. Pascua de Resurrección. La abuela de Ricardo insistió. Y mi padre accedió por unidad. Sentados en bancos duros. Con incienso flotando como niebla santa. El sacerdote sermoneó sobre amor y redención. Ricardo me apretó la mano bajo el misal. Un gesto invisible pero eléctrico. Pero al salir. En el claustro empedrado. La abuela lo arrinconó, veo cómo lo miras. Es pecado. Ricardo. Renuncia o el diablo te llevará. Sus palabras fueron un latigazo, él palideció. Las niñas aferradas a sus piernas. Esa noche. En mi piso. Explotó. No más. No soporto que nos condenen desde púlpitos. Gritó. Tirando una lámpara que se hizo añicos contra la pared. Yo lo abracé. Sintiendo su rabia como un terremoto, entonces. Gritemos. Mañana. En el puerto. Delante de todos. El río. Amargo, estás loco. Me costará el trabajo. O nos costará el alma. Respondí.
Hicimos el amor en el suelo. Entre cristales. Con una intensidad que era catarsis, cuerpos chocando como olas en rompeolas. Gemidos que ahogaban dudas. Al día siguiente. El sol brillaba implacable sobre el Serallo. Con gaviotas gritando profecías. Ricardo atracó su barca. Redes cargadas de besugo plateado. Y en lugar de descargar solo, esperó a su hermano y compañeros. Yo estaba allí. Fingiendo casualidad. Corazón martilleando. Escuchad. Dijo él. Voz firme como el mástil. Miguel y yo somos pareja. Lo amo. ¿Y quien no lo acepte? ¿Que se joda? Silencio primero. Luego murmullos, el hermano maldijo. Un compañero rió nervioso. Otro aplaudió, al fin. Coño. No fue unánime, hubo miradas que cortaban. Pero Ricardo se irguió. Libre por primera vez. Mi turno vino esa tarde. En el bar La Plana. Abarrotado de locales. Al cierre. Con el dueño un viejo pragmático, limpiando vasos. Solté, no soy solo camarero. Soy gay. Y feliz. ¿Él parpadeó? Luego sonrió, lo sabía desde el primer vermut. Sigue sirviendo bien. ¿Y punto? Salí a la calle. Aire fresco en los pulmones. Y llamé a mi familia. Venid al bar. Os presento a Ricardo. Llegaron nerviosos, mi padre con puños en bolsillos. Mi madre con una sonrisa tentativa. La charla fue torpe vinos. Anécdotas del mar. Pero mi padre extendió la mano a Ricardo, cuida de él. Lágrimas brotaron, era clímax sin fanfarrias. Solo verdad cruda. Pero la abuela no cedió. Convocó a la familia en su casa del Delta. Con las niñas como peones inocentes. Renuncia a esa abominación. Exigió. Biblia en mano. Ricardo. Con las pequeñas a su lado. Respondió, abuela. El amor no es pecado. Es lo que te salvó a ti con abuelo. Ella lloró. Un dique roto. Y aunque no abrazó. Murmuró, el Señor decide. Las niñas. Confundidas pero leales. Dibujaron un corazón con dos papás, era inocencia que curaba. Esa noche. En la playa de la Sabinosa, donde nos besamos por primera vez. Celebramos. Botella de cava robada. Arena bajo los pies. Y sexo lento bajo las estrellas. Sin prisa ni sombras. Lo hicimos. Susurró él. Trazando mi rostro. Gritamos. Y el mundo no se acabó. Reí. Con el mar como testigo, solo empezó. Sin embargo, el clímax traía réplicas. En el puerto. Ricardo perdió un contrato con un armador tradicional. Y yo enfrenté susurros en el mercado. Pero cada rechazo era un ladrillo en nuestra muralla. Mi padre. Sorprendentemente. Nos visitó, trajo herramientas para arreglar una gotera. Y se quedó a cenar. Contando historias de juventud que humanizaban su rudeza. El amor es jodido. Sea como sea. Admitió. Y brindamos con cervezas calientes. Las niñas se adaptaron con rapidez infantil, me llamaban tío Miguel en público. Papá Miguel en privado. Y sus abrazos eran bálsamo.
Laura organizó una barbacoa inclusiva, invitando a la pareja de Reus, risas, humo de sardinas. Y por primera vez, sentí pertenencia sin máscaras. El clímax no fue un pico, sino una meseta, gritamos. Sangramos. Y emergimos. Ricardo y yo. Enlazados en la cubierta de su barca al alba. Miramos el horizonte. Somos el faro, dijo. Y yo creí. El verano regresó a Tarragona con su calor abrasador. Pero para nosotros, era un renacer templado. Sin la urgencia de los secretos. Nos mudamos a un piso en el Part Alta. Con balcón al mar y espacio para las niñas los fines de semana. Ricardo decoró con redes recicladas y conchas, yo, con planos de arquitectura que soñaban edificios inclusivos. La vida no era idílica, facturas. Discusiones por tonterías. Noches de insomnio compartido. Pero era nuestra. Auténtica como el vino del Penedés. Mi familia se tejió de nuevo. Hilo a hilo. Mi padre. Suavizado por los nietos de Laura y nuestras visitas regulares. Empezó a preguntar por la barca, cuéntame de esas tormentas. ¿Ricardo? No era efusión. Pero sus silencios ya no herían. Mi madre nos mimaba con cestas de mariscos. Susurrando, la felicidad os queda bien. Laura. Embarazada de nuevo. Nos incluyó en ecosonografías, el bebé tendrá 2 tíos geniales. Ricardo enfrentó su herencia, habló con su hermano en una taberna del puerto. Puños cerrados pero voces bajas. Acepta o vete. Dijo. ¿Y el hermano? A regañadientes. Cedió, por las niñas. La abuela. En sus últimos días se fue en julio. Pacífica en su cama. Nos bendijo a escondidas, el amor es el único milagro. Sus niñas florecían, la mayor me enseñó a remar en un bote de juguete. La pequeña dibujaba familias con 3 papás y un mar de colores. En el trabajo. El bar se volvió refugio, clientes que antes cuchicheaban ahora brindaban por la pareja del año. Perdí un turno por homofobia residual. Pero gané aliados inesperados. Empecé el curso de arquitectura. Noches de estudio con Ricardo trayendo café y besos de aliento, construye nuestro mundo. No faltaron sombras. Una riña con mi padre por demasiadas mariconadas en una cena, un chisme en el mercado que hirió a las niñas. Pero las enfrentábamos juntos, terapia de pareja en un centro de Tarragona. Donde desentrañábamos nudos con palabras que curaban. Paseos por el anfiteatro romano. Sentados en gradas milenarias. Recordando, sobrevivimos a emperadores, sobreviviremos a esto. El clímax se diluyó en cotidianidad, un Pride en Barcelona. Caminando de la mano bajo arcoiris. Gritando consignas que resonaban en mi pecho. De vuelta. Una cena en la plana. Brindando por la noche que cambió todo. Me pidió una copa. Se sentó más cerca. Y aquí estamos. Dijo Ricardo. Ojos brillantes. Ahora. En mañanas de rutina. Con el sol filtrándose por las persianas y el aroma a café mezclado con sal marina. Miro a Ricardo dormir y sé que el amor no es un cuento. Sino una construcción diaria. Las niñas ríen en la cocina. Mi familia llama para invitar a paella. ¿Y Tarragona? Con su mar caprichoso. Nos acuna. ¿Valió la pena el fuego? Cada llama forjó acero en lugar de cenizas. Y en el horizonte. Donde el agua besa el cielo. Veo no un fin.
Sino un eterno comienzo. ¿Quién dice que los secretos no renacen como faros en la noche?